أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан дуьхьа, Делан элчан дуьхьа, вешан устаз Хьамидехь, вешан устаз Ӏилманца дехьа лар догӀу ду, бусалба хьаштане кхочуш догӀу ду, тӀаккха зерат дахана ма догӀу, Делан пайхамар устаз хьахор. Цхьа кхаж шу тӀам Делан пайхамар устаз хьахор, къаьстина ла илаха иллаллахӀ аьлла а дина, Аллахь, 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 зикруллахӀ, Дала войла вай. Деле салават, салам маршалла хилла цунна, Делан элча волчу Мухьаммад пайхамарна, элчанах хӀоттавар вахарчу вешан дикачу устазна хьалийна Дала къайле. Делан элчанна, устазна юкъахь бахкина бусалба меттан цӀена шайхаш, устазаш, авлияаш Дела вахца. Делан элчан устаз карахь яра хьашташ дитина Делан бакъволу хӀусаме дӀабахана волчу вешан бусалба динан вирдаш Ӏабдуллахьна а луш, цуьнан дена а, нанна а луш, церан эхарт охӀлун бала, вайн дашна, наношна бала, йижарна, вежарна бала, малхбалехь, малхбузехь, къилбехьа, къилбаседехьа, Делан элчанна, устазна гӀайгӀа болчу метте и мел ял бала безачу бала кхачо беза дӀакхачо. Дала шен валивина, шен сийлахь волчу элчан варарна, Дала ша са а долуш, са Дала мел кхоьллина, шен дерриге халкъ Ӏалам шен кара а дина, хатамул вали аьлла йоккха цӀе яла Ӏаламан хьукмехь латтош волу, кхетта боху нур дашо малх санна ДагӀастанчу вогӀур волчу вешан дикачу устаза Хьаьжиган. Амин. Амин. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أعوذ بالله.